สวัสดีค่ะ Hola amigos Bienvenido a mi canal para cocinar Thai in Madrid Hoy le traigo un plato muy sencillo Se llama papaya salad con marisco Eso es Si te apetece, vamos a cocinar Judía verde hay que utilizar muy fresco y cortar muy finita. Eso es. También zanahoria me gustaría utilizando pera para sacar zanahoria y papaya. Echa ajo. Judía picante y pamchuca machacando juntos. Echa un bowl grande para mezclar. Preparamos la salsita de Som Tam. Echa otra azúcar y cacahuete. Cortas tomate, saca zumo de lemón. El lemón se puede utilizar medio piezas o utilizar todo, como te gusta en sabor. A mí utilizan solo una pieza. Mezclar juntos mientras esperan marisco cocido. Cocido los mariscos. Utilizan cucharón colador para sacar los mariscos. Echa la papaya, zanahoria, haya bien mezclado. Eso Som Tam, alinea bien al gusto o si quieren más sabor puede alinear más salsita. Som Tam Thai con marisco de nuestro listo para servir. ¡Qué rico! Som Tam Seafood está listo. Espero usted gusta mis platos y cocinar a su casa. Cualquier duda de ingredientes me puede preguntar abajo de este video. Y le ha gustado mi receta, por favor no olvidarse suscribirte a mi canal. Hasta la próxima. Muchísimas gracias.